Rico Manford. Mi canal de Chiquis. Su amor la Cookies. Ochos de Zacatelco. Y el Chagui. Mi canal Luigi. Oye, sí, hombre. ¿Por qué piensas en él? Vamos a bailar esta noche. Rico Manford. Primera salsa de la noche. Abrir la rueda. ¿Cómo dice? Rico Manford. Sabroso. Apaguen las luces. No pasa nada. Opens de la farmacia. El famoso chino. Titanes de la salsa. El biker. Vamos a empezar a poner sabor. Y dice. ¿Por qué no me miras a los ojos? ¿Cómo dice? Porque agachas. Y ahí con la nueva generación. Haciendo historia. Porque tu risa se ha borrado. Malditos reyes del imperio. Y la silueta de Ochos intrépidos forever. Vatos Gasper. la misma Pitubos de Tepexala. Porros locos. Y ahí con Lubillis y Chiquis. Cebolla y Jacket. tener. Gracias el Pitubo, el Bimbo. Y los que mandaron. ¿Cómo dice? Yo no estás aquí. Y chamaco el temerario. El homie. Me fuiste infiel. Malditos titanes de la salsa. Hoy con sonido. No me hagas sufrir. Sonido Gitarano. Venga ese sabor. Deja de mentir. Tranquilos, chamacos. Tranquilos los que están enfrente de la cabina, por favor. Piensa sobre Si no, vamos a tener que sacarlos para afuera. más a mí. A ver, los organizadores, por favor, de este lado, no empecemos con problemas, chamacos. Estamos cotorreando tranquilos. Callada, porque ya no me dices nada, Se llama ¿Por qué piensas en él? porque no siento tus caricias. Y ahí con Ernesto, Lisandro, Alexis Acel, Duerme en mi almohada, de parte de su mami Reni. porque tu risa se ha... Y chamaco el temerario. Sabroso. Y la silueta de tu cara ya no es la misma desde que volví. ¿Por qué piensas en él? En ti hay cosas que no puedo entender. ¿Cómo dice? Si ya te perdoné, Báilalo sabroso. estás aquí. Si me fuiste infiel, Y ahí con Meli. Maca, ya presente esta noche. Malditos mazorgueros, Morris, Vicky, Cacho, cuarta sección, Chávez, Charlie. Mi chamaco el casero. yo lo sé muy bien. ¿Por qué piensas en él? Solo en él, Ajá. no me amas a mí. Venga el ritmo sabroso. Mira tan triste tus ojos, tu sonrisa. Unos dicen dos, unos dicen tres. Nosotros decimos 3, 2, 1. No mientas mucho, Infieles forever, ninguno. quieres a él. Malditos, DK, Guardias Moque, Crepe, con la Suzuki, Jerry Portos Gratis, Marcus, Karateca, Oji siempre. Sigues a mi lado, no ves que vivo engañado. Tantas promesas de amor que nunca has cumplido. ¿Cómo dice? Un corazón destrozado que tu mentira ha dejado. Pasa para Zombie Boys, Sí, Ike Rumba Gus, derrota. Villas Banqueteras, Yossi Diana Nini Huepa, Ángeles de la Muerte, Chino Junior, Villas del Mal Bocoyo, Alexito Manjatero, Chamacos de la 18, Gustaider, toda la banda presente. Sonido Cordovich, Yo seguiré mi camino, pero escucha muy bien. mi chamaco el Chuco, Que mis hijos Ochos de la Quinta, bailarás también. todos tranquilos chamacos. Tú no te Vengo mi compadre Rubén, estás vacía por dentro. el otro güey no lo conozco. Tu cariño Mi chamaco el Chiquisén, también. El tío Lemus me dijo, dice de lado a lado, con esa mujer que sepa llegado, por la calle llegó la araña. se veía. Ahí siempre felicitando nos reportamos. Ahí lo abrazaba, ahí lo besaba, mientras tú trabajabas.
no queda lo que digo, pregunta Familia Sirio. Daniel. Hola Ulises. A esa para Dana Alejandra. Rafa Yasmín. La famosa Borrega. A esa para Kelly. Ajá. Javi Morales. Allá en New Haven. La rola de Jamás. 3 puntos. De parte del gordo. Duende. Rico doctor. De parte de Claudia. ¿Cómo dice? Se va. Para que sufra tu mujer. Se va. ¿Por qué piensas en él? Esa noche continuamos adelante. Bueno, pues jóvenes, estamos arrancando poquito a poquito para mi carnal Ciro, que por ahí anda ya calmando las aguas. Eso, muy bien. Vamos a tratar de comportarnos, banda. Queremos que esta fiesta termine bien, que arranque bien, termine bien. Por favor, chamacos, hoy vamos a comportarnos. Recuerden que hoy traemos unos visitantes. Sueño Gitano hoy, de verdad se complace en presentar a unos amigos que nos acompañan, y más y menos de unas plazas muy importantes de San Luis Potosí. Y hoy queremos que de verdad se lleven un buen sabor de boca, así es que por favor, vamos a comportarnos, que vea que aquí la gente de Zacateco tenemos educación, sabemos comportarnos, sabemos aguantar, cotorrear, disfrutar la música, así es que no nos defrauden, chamacos, vamos a divertirnos tranquilos y la fiesta terminará como debe de ser hasta las 5 de la mañana. Bueno, pues como estamos arrancando en el primer disco compacto de la noche, vamos a saludar para Armando Columba, la gente de Conérico, le mandamos un saludo de parte de Sueño Gitano. De ese lado tenemos para los malditos titanes, chicos Jacks, oye, siempre gitanos de corazón, muchas gracias a toda la banda que se reporta. Vamos a mandar todos sus saludos, pero también vamos a tratar de que no vengan con palabras obscenas, sin ofender, y así es que esas letras no las vamos a decir, no las vamos a sacar al aire, únicamente para la banda, para que no se vaya a calentar la banda, así es que vamos a tratar de que todas las aguas se apacigüen en esta noche, que todo jale como debe de ser. Ya llegamos los chicos Jazz, hoy y siempre te apoyamos, titanes de la salsa, para el famoso Galletas, para Yomi y los que faltaron, hoy presentes en esta noche con Sueño Gitano. Y separarles de la Reforma, que nos acompañan desde Tepeyanco, les vamos a mandar un saludo, que por cierto ya tenemos confirmada nuestra presentación con ellos en el mes de octubre, así que ya está totalmente confirmada la participación de Sonido Gitano totalmente gratis con la gente que, bueno, pues hoy nos acompaña desde ni más ni menos Tepeyanco, Tlaxcala, los inseparables que hoy están acompañándonos en esta noche. Vamos a bailar, señores, y tenemos ese tema dedicado para todos los perros del mal, para mi canal de Cachito, que quién sabe dónde anda. Vamos a bailar ese tema que se llama Los Borrachitos esta noche.